For support and guidance, dial 5600 if you are a victim or know anyone who is being victimized. Obatsirani nkhanizi ndine chisomo nyoyenda koyamba mitu yake. Unduna wa zachuma wakhazikitsa ndondomeko yatsopano yothandizira nthambi zaboma kugwiritsira ntchito ndalama moyenera. Bungwe la ACB lati amalawi akhale patsogolo kulimbikitsa chilungamo ndi kuchita zinthu poyera kuti katangale athe. SIDED yapereka masiku awiri kwa mkulu wa polisi kuti aulule mayina a omwe akuti awamanga kamba koopseza kuchita zionetsero. Mzamasewero kampani ya TNM yati ilibe maganizo pakadali pano owonjezera ndalama za ligi yayikulu ya mpira wa miyendo. Tikhale limodzi tili ndi izi komanso zina. Unduna wa zachuma wati kuchita zinthu mwachizolowezi mboma tsopano kwatha kutsatira kukhazikitsidwa kwa ndondomeko yoona zakagwiridwe ntchito mu nthambi za boma. Nduna ya zachuma a Simplex Chichola Banda yanena izi lolemba ku Lilongwe pomwe amakhazikitsa ndondomeko yotchedwa National Monitoring and Evaluation Policy yomwe akuti ithandizira kuchita zinthu poyera pakatundu kwa boma komanso mayiko omwe amathandiza dziko lino. Iwo alangiza ogwira ntchito mnthambi za boma kuti agwiritse ntchito ndondomekoyi kuti ntchito za boma zizipindulira anthu. Zithandiza kuti tikamapanga mapulani tipange mapulani tikudziwa ndithu chenicheni chofunika kuchita. M&E National Policy yayika ndondomeko zimene mukhoza kuta pachizungu amatuchita monitor kuti kodi chimene tuchitachi chuchitika moyenera komanso panga evaluate kuchonga kuti kodi zotsatira zake za chimene tinachita zichi zikupindulira amalawi. So M&E National Policy yangothandizira kubweretsa ndondomeko amati framework yopangira zinthu kuti tikamapanga plan tiyerekeze kuti mufuna kupanga budget mukuyenera kudziwa kuti kuli anthu angati mdziko muno amafuna chiyani nanga zimene amafunazo zikachitika zidzasintha bwanji miyoyo yawo. So M&E Policy yabweretsa ndondomeko zonse zimene zithandizire tsopano pochita zinthu mwa ndondomeko komanso mwatchutchutchu. Nthumwi ya bungwe la United Nations Development Program UNDP Afenela First yayamikira boma la Malawi pokhazikitsa ndondomekozi ponena kuti zithandiza kukwaniritsa masomphenya a chitukuko a bungwe la United Nations komanso Malawi 2063. Bungwe lolimbana ndi ziphuphu ndi katangale la Anti-Corruption Bureau lati amalawi akhale patsogolo kulimbikitsa chilungamo ndi kuchita zinthu poyera kuti nkhondo yolimbana ndi katangale ibale zipatso. Ogwirizira mpando wamkulu wa bungweli a Hilary Chilomba wanena izi pamwambo wokumbukira tsiku lolimbana ndi ziphuphu pa dziko lonse omwe kuno ku Malawi unachitikira ku Salima. Suwira Wanda walemba ripoti ili. Polankhula pamwambo wokumbukira tsiku lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu pa dziko lonse omwe ku Malawi kuno unachitikira ku Salima, ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la ACB a Hilary Chilomba wati bungweli lipitiriza kuonetsetsa kuti nkhani za ziphuphu ndi katangale zikuchepa mdziko lino. Achilomba ati dziko lino likuchita bwino manga pa nkhani zoneneza ndi kuulula mchitidwe wa katangale, ndipo padakali pano bungweli lili ndi milandu yochuluka kudzera mu nzika zomwe zakhala zikuneneza omwe akuchita mchitidwewu. Kuneneza tikuchita bwino chifukwa chakuti anthu ambiri akuta kumaneneza akuta kumanena machitsanzo nthawi ino yomwe tugawa fertilizer wa ulere pakhala vuto ine anthu amandiyimbira ine amangutiwisa text. Ndipo nduna yazofalitsa nkhani Moses Kunkuyu yapempha bungweli kuti lizibwera poyera ndi kudziwitsa Malawi zomwe milandu ya katangale ikuyendera. Akunkuyu ayamikiranso bungweli pomwe tsopano likupitiriza kuonjezera ofesi zake pofuna kufikira anthu onse mdziko lino. ACB atsekula ofisi kumchinji komanso ali mapulani otsekula ofisi ukaronga komanso kumangochi. Cholinga ndi chakuti iwowa ndi bungwe la anthu. Bungwe limenetsedwa ndi Amalawi limatumikiranso Amalawi ndi Amalawiwa akupezeka ku madistrict kumene kapena kumadera kumeneko nthawi zina samatha kufikira kumene kula ACB ndi amangoona ngati ndi bungwe lake loyima kwina waye kumbali limene sangalifikire. Tsikuli amalikumbukira pamutu kuti kuneneza ziphuphu ndi katangale ndi udindo wa aliyense.
bungwe la CDED lapereka masiku awiri kwa mkulu wa nthambi ya apolisi mdziko lino kuti atchule mayina a anthu omwe apolisi akuti awamanga powaganizira kuti amaopseza anzawo ndi zikwanje kuzionetsero ku Lilongwe. Mkulu wa bungweli a Sylvester Namiwa wati kutulutsa mayina a anthu omwe awamangawo ndi njira yokhayo yomwe ingathandize Amalawi kukhulupirira kuti apolisi sakunama. Chikondi Mphande walemba ripoti ili. Lachisanu, mkulu wa polisi mdziko muno Amerini Yolamu anauza Zodiac kuti amanga anthu angapo omwe ananyamula zikwanje nkumaopseza anthu ochita zionetsero ku Lilongwe sabata zingapo zapitazo. Koma Yolamu sananene chiwerengero chenicheni cha anthu omwe awamanga komanso mayina awo. Umu ndi momwe Yolamu anayankhulira. Tikufufuza ndipo tagwirapo anthu angapo ku Lilongwe kusindinganene nambala yake kwenikweni koma tikugwira anthu. Mwina Amalawi chingowauza kuti pamene petu kuchita exercise ufulu wathu tidziwenso kuti azizathu wonso ali ndi ufulu wopanga business, wokhala ndi katundu, wokhala ndi moyo. So pano pamene iweyo ukunena kuti ineyo ndipanga zakuti uzidziwa kuti anthu enaso ali ndi maufulu awo amene akuyenera kulemekezedwa at that point. Koma bunge la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED latulutsa kalata lero lowuza mkulu wa polisiyu kuti atchule mayina a anthu omwe anawamangawa. Anamiwa ati mpovuta kuti Amalawi akhulupirire zimene mkulu wa polisiyu anayankhula kamba kuti pa tsiku la zionetserozi apolisi ankangoyang'ana anthu onyamula zikwanjewa. Malinga ndi Anamiwa apereka masiku awiri kwa mkulu wa polisiyu kuti atchule mayina anthu omwe awamangawa. Kwa nthawi yoyamba anthu anaona apolisi akuteteza zingandanga. Mkulu wa polisi akuti anthu ena amangidwa ndi anthu akukayika. Ndeno amene akukayikawo akufuna kuti mayina a anthu amene amangidwawo abwere poyera wachule kuti Amalawi ausatire mlandu umenewo kuti amve kuti utha bwanji. Pa zionetsero zomwe zinachitika posachedwapa anthu ena ananyamula zikwanje nkumaopseza anthu ochita zionetserozi apolisi akungoyang'anira ku Lilongwe. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre m'malo mwa Zodiac, ndine Chikondi Niko Mphande. Pamene zokonzekera chisankho cha chaka chamawa zikupitirira, chipani chatsopano chabadwa National Youth Alliance chimene atsogoleri ake akuti chidzapikisana nawo pa chisankhocho. Mtsogoleri wa chipanichi Vasco Mazopa wati masomphenya awo ngati chipani akulunjika posintha momwe nthambi za boma zimagwirira ntchito kuti chitukuko chidzipita patsogolo. Wini Loembe walemba ripoti ili. Mtsogoleri wa chipani cha National Youth Alliance Vasco Mazopa wati ndizodandaulitsa kuti zipani zimayamba ndi kutha m'dziko lino opanda kuthandiza posintha miyoyo ya Malawi. Iwo ati choncho ndikuyenera kuti dziko lino likhale ndi atsogoleri andale achinyamata omwe angabweretse nzeru zatsopano. Amazopa ati achinyamata m'dziko lino tsopano atopa ndi kumangogwiritsa ntchito pomawuza kuti ndi atsogoleri amawa. Ifeyo ngati anyamata tatopa kuti tizimva kuti Malawi ndi cheya wa maiko onse osauka. Tatopa chifukwa kamati Malawi ndi cheya wa maiko osauka ndiye kuti tonse a Malawi ndife macheya anthu osauka. Ndi achinyamata chitonzo chimenecho sitikuchifuna. That's why tonse achinyamata palibe kuti kaya ndi kumpoto, kaya ndi kumwera, kaya ndi kuvuma, kaya ndi pakati, ife zimenezo tilibe. Ife tangobwera ngati majenizi, ngati anyamata amene tili ndi kuthekera kosintha dziko la Malawi kuchoka amene lili lero kukafika pena. Mmodzi mwa anthu omwe amayankhula pa zinthu zosiyanasiyana m'dziko lino a Victor Chipopsa wati izi zadza nthawi yake pomwe anthu m'dziko lino akufuna kusintha pandale. Taonapo mbuyomu chaka cha 2018 chipani cha UTM chikupangidwa patangosala miyezi 10 kuti tipange chisankho. Ndiye ndikuona ngati kuti nthawi imenepo sikuti inagwirapo ntchito ayi. Vuto lomwe lilipo ku Malawi kunoko ndikuti atsogoleri ambiri omwe tili nawo pano atsogoleri oti tayesa andachinyamata ambiri akhumudwa ndi mautsogoleri omwe akhala alipowa. Kuyamba kwa chipanichi kwadza pomwe pangotsala miyezi yochepa kuti m'dziko lino muchitike chisankho. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri khalani pomwepo. We are Premier Bet, more than just sports betting. Experience an adrenaline rush like no other with Premier Vegas by Premier Bet. With thousands of online games, you can play fast and win fast. Play the best in crash games and slots, anytime, anywhere.
all with a brand you can trust. Get your exclusive welcome offer now. Premier Vegas, where winners play. End 2024 on a high note by purchasing a residential or commercial plot at heavily discounted prices. Chilungamo ndi kuchita zinthu poyera kuti katangale athe. SEDED yapereka masiku awiri kwa mkulu wa polisi kuti aulule mayina omwe akuti awamanga kamba kuopseza ochita zionetsero. Mzamasewero kampani ya TNM yati ilibe maganizo pakadali pano owonjezera ndalama za ligi yaikulu ya mpira wa miyendo m'dziko lino. Tipitire ndi nkhanizi. Bungwe la National Youth Council of Malawi NYCOM lakhazikitsa thumba la ndalama zokwana 100 million kwacha zoti zithandize kutukula magulu 18 a achinyamata pa ntchito za ulimi kuchokera m'maboma 14. Nduna ya zachuma a Simplex Chichola Banda yati chiyembekezo ndi choti thumbali litukula achinyamata pa chuma kuti athandize kuonetsa masomphenya a dziko lino opanga katundu wambiri ndi kupeza ndalama zakunja. Mkulu wa bungwe la NYCOM Rex Chapota wapempha boma kuti lonjezere thumbali kufika pa 1 billion kwacha kuti lifikire magulu achinyamata ambiri omwe akusowa thandizo la ndalama. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Jessica Banda ndi wachinyamata komanso nthumwi ya kampani ya J Foods kuchokera ku Mangochi yomwe gulu lake likufuna 2.5 million kwacha ku thumba la bungwe la National Youth Council of Malawi lotukulira ntchito za malonda a mbewu zakumunda lomwe bungwe lilakhazikitsa lolemba kulilongwe. Tikandandama mini tipeza zoti chigayo chathu taikisa chigayo kumene ndi factory yathu nekuti maoda athu sazipangidwa delay makamaka ofaphala komanso tikonza pamene panasalirapo kuti tikwanise kupanga certified ndi Malawi Bureau of Standards. Malingana ndi nduna zachuma a Simplex Chichola Banda, gululi ndi limodzi mwa magulu achinyamata ambiri omwe aonetsa kuthekera kutukula chuma cha dziko lino ndipo ndikofunika kuwathandiza. Izi ndi zina mwa zinthu zimene leroli taona kuti ndizotheka. Ndinene kuti boma la Malawi kudutsira ku nduna wathu ndilokonzeka kuonjezera mpamba umenewu kuti achinyamata ambiri mdziko muno atenge nawo mbali pokweza chuma cha dziko lino. Mbali yake mkulu wa bungwe la National Youth Council of Malawi Rex Chapota wati kukhazikitsa ntchitoyi ndi chiyambi cha gawo lalikulu lomwe likufunika thandizo la ndalama zochuluka kuchokera ku boma komanso mabungwe omwe si aboma. Mwachitsanzo takhandi 1 billion kwacha grant for youth cooperative grants ndekuti tayamba bwino achinyamata Malawi athandizira kupereka zoyenereka kuti tichulutse chuma chathu komanso tibweretse forex. Kampani zoposa 140 ndi zomwe zinalembera bungwe la National Youth Council of Malawi koma kamba kakuchepa kwa ndalama bungweli lakwanitsa kupereka ndalamazi ku magulu 18 wa. Tsopano tione za masewero. Kampani ya TNM Limited imene imapereka ndalama za ligi yaikulu ya mpira wa miyendo mdziko lino yati ilibe maganizo onjezera ndalamazi koma ikumana ndi bungwe la Sulom kuti apeze njira zina. Mkulu wa kampani Michelle Herbert wati kampani ndiyodzipereka kukwaniritsa mfundo za mgwirizano wa zaka zitatu umene inasayinira ndi bungwe la Sulom koma sipakhala kuonjezera ndalama kamba kamavuto ena. Pamwambo oveka timu ya Silver Strikers ukatswiri wa ligi ya chaka chino kulilongwe atsogoleri a Sulom anati afikira TNM kuti iganizire pempho lowonjezera ndalama. Sambanda wadzandiripotire. Mkulu woyendetsa ntchito za kampani ya TNM Michelle Herbert ati kampani inaonetsa kukonda kutukula masewero ampira wa miyendo mdziko lino popitiriza kuthandiza ligi yaikulu ndi ndalama zokwana 1.5 billion kwacha mu zaka zitatu zikubwerazi komanso inafikira mulingo wa ndalama zokwana 500 million kwacha umene bungwe la FAM linakhazikitsa ngati poyambira kuthandiza ligi. A Herbert ati pakadali pano palibe maganizo ofuna kuonjezera ndalamazi kamba kazofuta zina komano kampani ya TNM ifikire bungwe la Sulom kuti akambirane mkuunikira njira zina zothandizira kuti matimu a ligi yaikuluyi adzikhala ndi ndalama zokwanira kuti adzikwanisa kuyendetsa ntchito zawo zina. Mmodzi mwa akuluakulu a nthambi ya malonda ku kampani ya TNM Limbani Nsapato analankhula motere. Ndalama ndi yaikulu even mangotchula 100 million koma panoponso pali 40 million yomwe mwina ndi yomwe 40 million kwa munthu wachiwiri 30 million kwa munthu wachitatu. Imeneyo ndi ndalama kale ya zikho zina Malawi muno. Choncho ngati
anthu number 2 and number 3 atengaso mpikisano wakulu ndithu kuchoka kutoli ngakhale munthu asatenge uchampion number 2 number 3 apitabe bwino pakho mambo ove Silver Strikers mu ligi ya TNM chaka wachiwiri kwa gwera Sulo Murona waula awo lifike ya TNM akaunikire kuonjezera ndalama mene chuma cha dziko no chikuyendera sponsorship pakali kudziwa kuti economy yata bwino pasi ndi TNM kusazikuriza ngaranga athe kuti ezere pang'ono ikamafika 5 football season mwina matimu sozakhala bika ndalama yako kuposera pamenepa. Kampani ya TNM mazaligi ya dziko lino chaka cha 2006 tatangwirizano wa zaka zitatu pakadali pano idzakhala ni za tikanali pa zanse biliona gitsano yatika no kuzakhazikitsa ntchito zawo mwezi ithandize kupititsa patsogolo chuma mdziko lino. Mkulu a Rachel Mijigawa nena pa maphunziro a za mipikisano maere ndi maere sinjira yopezera thandizo la tsiku ndi tsiku. Ndefe pempha ndoti mukadzi kuitsa ndithu achinyamata makolo kuti game juga mete mapanga ndizongosewera zosangalatsa moyo wa munthu osati kuti azita akapanga ndalama kapena kudzuka kuti ine ndikupita ku ntchito yopanga gambling. Ayi ndefe mukupemphani mutithandize kuti inu fukwa ndi amene muli maso athu amene muli pakamwa pathu kuyankhula ndi Amalawi kunja koseko kuti akadziwe kuti masewera ajuga ndololezedwa koma sipopangira ndalama ndipo ngosewera tikasala ndi chenji osati kuti mama wakudzuka kusamba ndokapanga juga. Ayi pano pamene ndikunena pano pali makampani 8 anyuwani amene achokera kunja amene atabweresa ndalama kuti azapange invest ku Malawi kunoko. Chinaso chaka chimene chikuthachi tapereka 3.7 billion kwacha 3.7 billion kwacha kuboma tikhulupirira boma ndimene makwanitsa ndithu kuona kuti kodi kumavuto ali kuti padziko pano ndi la Malawi nda atenge ndalama zimene zicha ife zitingathe kufikira amene pali posinkhana ndalama zotsala zimene tinatenga kukapereka kuboma kupatira pa 3.7 billion posi tinatenganso 1 billion imene tapereka kwa Malawi njira zosiyanasiyana kupanga kutamanga zipatala kumanga stadium kumulanje tinaperekanso ma social cash transfers kwa anthu amene anakhuzidwa ndi madzi osafikira kumangoche ndi ufa ndi zina zambiri zonse zizi zikakhala ready mwazina mwayizo tikuitana kuti mubwere muzaone nokha zimene ndalama za Malawi zikupita. Mlembi wa bungwe la atolankhani Southern Region Press Club Emmanuel Chibwana wati maphunziro athandiza kuti atolankhani azilemba moyenera za mipikisano ndi maere. Unali kufunikira kwambiri kuti titero kuti atolankhani adziwe nkhani imeneyi kuti imayenda bwanji, nkhani ya gambling imayenda bwanji. Monga pa anzathu akunena kwambiri za responsible gambling kuti kodi anthu akamapanga juga ameneyi adzipanga motani malingana ndi imene zimakhalira. Ndiye ngati mtolankhani sadziwa kuti kodi gambling imayenda bwanji, responsible gambling imayenda bwanji, alemba bwanji nkhaniyo. Tsono pa cholinga nchoti mtolankhani azilemba nkhani chifukwa choti akudziwa kuti gambling imayenda motani. Ndi nkhani imene yonso tafika pa mapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane na inso mitu yake. Unduna wa zachuma wakhazikitsa ndondomeko yatsopano yothandizira nthambi za boma kugwiritsa ntchito ndalama moyenera. Bungwe la ECB lati Amalawi akhale patsogolo kulimbikitsa chilungamo ndi kuchita zinthu poyera kuti katangale athe. SIDED yapereka masiku awiri kwa mkulu wa polisi kuti aulule mayina a omwe akuti awamanga kamba koopseza ochita zionetsero. Mzamasewero wa kampani ya TNM yati ilibe maganizo pakadali pano owonjezera ndalama za ligi yaikulu ya mpira wa miyendo mdziko lino. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com na ndine Somenyoenda. Are you ready for miracles? Shout hallelujah! Are you ready for prophecies? The Enlightened Christian Gathering, Jesus Nation Church, invites you to the Crossover Night, the Night of Goshen, with Prophet Shepherd Bushiri on 31st December 2024.